Hello, loite ho, tunin thusim tahtah khat nei sei kit u hite. A film min chu ahile Lion. A film kipat pat chun pasal chapang khat akimun, ama min chu ahile Saru ahi. Amaho inkoi hi agenthei jeh u chun hinna ding lampi holnan a upa toh train chunga koila ho hi agu ji lhonin ahi. Thilguh titailou bol ding aneilou lhon jeh chun athilguh doh lhon ho chu hotel dung dukan dungin ajoh ji lhonin ahi. Koila ahung joh lhon a chun jalebi chu Saru in amun aducha lheh jeng tan ahi. A upa koma nei chohpeh in atile a upa chun, nikhat le kachohpeh teitei ding nahi tin naopa koma chun asei tan ahi. Hiche pettah chu a upa hin sum si kicha jong aneilou ahi. Chujouvin chapangpa chun, hiche lai thil kijoh jouse nikhat le ichoh chai kei ding tin a upa komin aseiyin ahi. Koila chu ajoh lhonin hiche khel chun bongnoi ahin kichoi lhonin in langa ahung kile lhon tan ahi. Saru le Guddu hin nao neopen numei khat jong anei lhonin ahi. In ahung lhun lhun lhon hin anu in bongnoi hi hoilai in ahin lah lhon ham tin adongin ahile, ani ni lhon chun thipchen in aum lhonin koiman adonbut tapon ahi. Hiche jan a chun Saru upa Guddu chu natong dinga kigong kimun ahi. Hitichun anaopan jong kei jong natonga kahung ding tin aseiyin ahile a upa chun, bora kidam lele ding ahi bouve, nang chapang nahi nalai a jou pon nate tin aseiyin ahi. Hitia a upan asei phat chun touna khat adomin, cycle khat jong adomin, a upa koma thil gih jouse, natoh jouse kajo ding ahi tin aha sei behseh jeng phat chun a upan Saru chu natong dingin ahin kipui phei tan ahi. Saru chu chapang ahi nalai jeh chun train station ahung geigei lhon a chun ahi mudoh tan ahi. A upan Saru chu thodoh ding atile thodoh but ahi tapoi. Hitichun aman jong train station a bus chung khat a amutsah in, nang hiche lai a kon hin nana chedoh hih in, jing khovah vah teng kahung ding tin aseiyin ahi. Chupet in thodoh joulou Saru chu ahung khangin a upa koma, nahung kile phat le jalebi hin chon tin aseiyin, a upan jong kahin choh ding ahi tin Saru in avelin, jalebi 2000 hin chon atile a upan jong hinge tin adalha tai. Phat chomkhat jouva jan ahung gei phat chun Saru achanga um chu akichan train station a train kikham khat a chun achunga chun achen aga imu tan ahi. Tichun a imuna ahung kithodoh doh chun kho nivah in train jong chun ache tan ahi. Aman jong train sunga chun a upa akouvin ahi. Hitia chu kot chu hondoh ding tile pamlang kot akikil jeh chun ahungdoh thei tapoi. Hungdoh jongle train ache jeh chun kumlha thei taponte. Koimacha toulouna train sunga chun Saru achangin atouvin alhisoh tan ahi. Hitichun nini nithum ahung nauva hin amaho in a pat a kilometer 1600 gamlha West Bengal Kolkata mun ahung lhung tauvin ahi. Chulai mun alhun lhun a chun Saru in thil umdan ho chu aven ahile lungdong tan ahi. Chujouvin gate counter khat a achen, in a kache nom e, in a kache nom e tin akiphin in ahile, hiche lai mun a um ho chun Bengali pao atho jeh u chun imacha ana kitoh thei tapouvin ahi. Chujouvin Saru jong train station vel a imu ho, nu neilou pa neilou ho koma aga imu tan ahi. Chomkhat jouvin mi ni ahung lhonin chapang ho chu voh a pohmang ding ti hi ahi. Hiche pettah chun Saru ahung jamdoh tan ahi. Saru ahung jamin ahile mun khat ahung gei kit tan, jan asot phat chun koimacha amu kit tapon ahi. Ahung gelkel phat chun Lai Devi kiti khat amun, aman akhurumin avel a um thei ho chu khat khat a akilah in ane tan ahi. Ajing khovah vah chun Saru in lang kile nom jeh chun train lampi in ahung tan ahi. Hiche pettah chun Nur kiti numei khat in Saru koma nakho hoilai ham tin adongin ahile, Ganatalei tin, Madhya Pradesh gamsunga um kho neocha ahi jeh chun koiman ana hepon ahi. Nur in Saru chu in a ahin puiyin bu anehsah in asil thengsah in Saru koma jingle nang kithopi ding khat hung ding ahi tin asei tan ahi. Ajing jing Rama kiti pasal khat ahungin Saru atahsa chung ho chu ave lele in Nur koma hiche ho tapang chapang hi kihol chu me tin asei tan ahi. Chuin Saru in thil umdan ho chu avet le ahithei lou phat chun aman jong khat teni kihou kah in ahung jamdoh in Howrah Bridge kiti mun chu ahin pha tan ahi. Chuin Saru in phat chesa ho anu in song asuh kia aman ahin lhoh tom ho chu ahin geldoh in aman aumna a pat a a in u kilometer 1600 ma gamlha ti hi ana hepon ahi. Saru hiche lai leinoi a chun lhani jen aumin ahi. Nikhat gosuh nikhat cafe ma in aumin, cafe a coffee don khat pa umchan chu atho jeng tan ahi. Cafe a toupa chun chapangpa chu amu le alungset jeh chun neh ding themkhat ahin choipeh in police station a ahin pui tan ahi. Chuin police officer pa koma hiche chapangpa in akhomin hoilai ham kati le Ganastale tin Bangla pao jong ahepoi tin officer pa le Saru hinpuipa chun imacha ana hethei lhon tapon ahi. Chujouvin Saru in puipa chu nanu min ipi ham tile Amma tin ahin donbut in, Saru chungchanga thil kholtoh ding tin police officer ho chu akipei uvin ahile, vangset umtah in ima hetdoh theina ana um tapon ahi. Upai um mong mong lou phat chun Saru chu orphan, nu neilou pa neilou ho umna khat in akoi tauvin ahi. Chujouvin numei khat in Saru koma, nang hi nakho nahung kondoh naho hol ding tia ipi ipi ham kabol vang uvin, holdoh tih kanei tapouvin imacha akanpoi tin asei in ahi. Newspaper mi lakh ijat ham khat in nikhat a simna hoa jong nalim katah uvin, imacha phatchom poi tin asei in ahi. Chuin chapangpa in, hiche lai muna pat a kihou in hi gam a gamla hi, ka upa le kanu kamu nom e tin asei in ahi. Hiche lunggel chu le lhakum in Australia nu pani in nakivah ding ahi, nomtah a naumsah ding ahi tin Saru koma chun asei in ahi. Chujouvin Saru le chapang themkhat chu a in a ahin puilut in, an nehkhom abolpeh in English jong ahil pan tan ahi. Phat chomkhat jouvin Saru chu Australia langa asol tauvin ahi. Ama kivah ding teni Mrs Yu le Mr John in Saru amu mun chun kipah lheh jeng lhon tai. Chuin Saru chu in langa ahin pui lhon tan ahi. Bona kisem a in a cheng Saru chun glass a kisem in agalhun lhun chun alungdong lheh jeng tan ahi. Thil umdan, bu le me neh dan ahilouleh hui nun dan ho kitoh lou jeh chun anopna mong mong ana hepon ahi. Chujouvin Mrs Yu in Saru chu aven, hiche lai mun nahung gei hi thil nom vang hiponte. Tuhin ima seithei hijongle chun nahung let nung teng nahung kondoh nahi, nakihet tei ding ahi tin asei in ahi. Chujouvin Saru chu Mrs Yu le Mr John in amaho chondan ho, thil che dan ho ahiltoh lhon in, acha bang bang in agel lhon in thil ima vatsah louvin tichun hinkho nom amang tauvin ahi. Kum khat jouvin Mrs Yu le Mr John in pasal chapang khat avah be lhon in, hiche chapangpa chu thil umdan hui nun dan ho toh kitoh lou jeh chun thil ho chu sukeh in ama jong kitha ding ti hi ahi. Hitichun Mrs Yu le John in alhem lhon in ahi. Chuni jan a chun Mrs Yu in thil umdan ho chu aven ahile alhi asoh in, hiche pettah chun Saru akoma ahung in alhi chu athihdoh peh in, Saru in Mrs Yu chu anu tobang bang in agel in akoi tan ahi. Kum 20 jouvin Saru chu ahung gollhang tan ahile, anu le apa in Saru chu aven amai lheisel lhon in akipah lheh jeng lhon tan ahi. Chujouvin Saru hotel management jil ding ahi jeh chun a upa kom in ahung sei in ahile, amani kikah kihou thei lhon lou jeh chun koimacha kinoptoh lhon pon ahi. Chujouvin Melbourne City a Saru jong chu hotel management a dingin introductive class agajaovin ahile, Saru in avel a um ho koma chun, kei ka umna hi ahile Kolkata hin, kei dei chu ahile eima ding hotel khat nei ding ti hi ahi. Hitichun amahon jong Kolkata party khat abol uvin, hitichun Saru jong achen ahi. Chulai a neh le chah ho chu India neh le chah ngen ahi jeh chun Saru jong kipah lheh jengin, table a kikoi jalebi chu aven ahile, phat chesa ho ahin geldoh in, a upa koma jalebi kaneh ding ahi, hiche lai muna jalebi kijoh jouse nikhat le ichoh ding ahi tia asei chu ahin geldoh in ama jong hetman louvin lunglai mitlhi ana long tan ahi. Chujouvin Saru in phat chesa thil umdan ho chu a-o loi ho komin asei tan ahi. Kei hi Kolkata ho kahipoi, kaneo lai a train chunga kahung toudohna hiche lai mun Kolkata hi kahung lhung ahi tin asei in ahi. Chuin aloi ho khat in Saru koma, ni ijat nahin jot nam atile, ni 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 thum kahin jot e. Ahile nakho min u ipi ham tin adong kit in ahile Saru in, kana tale tin asei in. Hiche kho min hi dih hei dih lou ham vang kahepoi, kaneo a pat a kana sei jing ahi tin asei in ahi. Ajeh chu Saru in Hindi pao jong atho thei lou ahitai. Chuin aloi ho khat in, hiche lai mun a pat a nahung dohna train speed, nikho le phat ho hi calculate bol a naumna chu kholdoh thei ahi tin Saru koma chun asei in ahi. Chule aloi numei ho khat in jong Google a ana kona hi leiset chunga kho neocha cha ahilouleh mun jouse kikholdoh thei ahitai tin asei in ahile Saru in ima ana ngainom pon ahi. Hiche jou chun Saru in langa ahung kilen numei khat jong ahin kilhonpi in ahi. Hiche numeinu min hi Lucy ahi. Saru dongmanu ti ding dan ahi. Jana Saru a imu thei tapon ama amana anu le a u te ho lunggim ding chu agel in ama jong a imu thei tapon ahi. Chuin Saru Google Map a lut in aloi ho sei bang bang chun abol in, khol thei thei, hol thei thei, calculate thei thei abol in ahile, imacha ana kana tapon ahi. Kum ijat che henlang phat hung kihei jongle, Saru lunglai a, a inkote bou bou chu agel jing tan, amitmu a a-upa chu amu jin ahi. Chuin thil umdan ho chu ahin hedoh in Lucy in jong pasalpa koma, nanu Mrs Su koma hung khatvei nache hi pha ahi, tin pasalpa chu anu koma chun ahung tan ahi. Pasalpa hung khanlet phat chun, henu, tin akou man pon, ama geldan a hi Mrs Su hi ama ahin kivah bou hi ahi. Chuin Mrs Su in Saru koma, kei le napa hi cha jong kanei thei hun ahi, ahivangin leiset chunga cha nei sanga nu le pa neilou ho vah ding hi kati hun ahi, tin phat chesa ho chu aseiyin ahile amitlhi asoh tan ahi. Mrs Su thusei ho chu Saru in angaiyin ahile alhi asoh in, anu tahtah nu jong chu aholdoh nom mama jeng tan ahi. Chujouvin Saru in jong India map ho chu ban neicha in ahin veven, mun jouse chu ahin khol pan kit tan ahile, aneo lai anu in song ani sohkehna chu ahin mun, aman jong hoisel in ahin ven ahile, Madhya Pradesh, Konwa kiti district a Ganatalai kiti apenna kho chu ahin mudoh tan ahi. Apenna mun agaholdoh doh chun kipa val jin Lucy le Mrs Su, Mr John koma aseiyin, tichun amani koma jong India kache ding, ka upa le kanu kakimupi ding ahi, tin aseiyin ahile, khat teni jong anom lhon tan ahi. Chujouvin Saru hung kipatdoh in India Madhya Pradesh a kho chu ahung gei tan ahi. Hitichun aneo lai thil umdan ho ahin gelin, a-in u chu ahung lhungin ahile, a-in uva chun koima ana cheng tapon ahi. Avel a mi um ho chu adoh ding tile English pao hetlou jeh u chun ana kihoumat thei tapouvin ahi. Chujouvin English pao he tehsepu khat amun, ama koma chun anu min le upa min chu aseiyin ahile, tehsepa chun imacha donbut louvin akihei mang jel tan ahi. Chomkhat jouvin hiche tehsepu chu ahung nung kit in pasalpa chu ahin kou pai tan ahi. Chuin tehsepu le pasalpa masang langa tehse numei ahan khat ahungin, hiche chu koima dang hilouvin, Saru anu apenna nu chu ana hitan ahi. Hitichun anu chu akoijin, anu jong chu akapmin, anu kinepna chu ahile achapa in nikhat le hung kile ding hi ahi. Chuin Saru in anaonu jong chu akoiyin akap tan ahi. Vangset umtah in Saru in aupa ana kimutopi tapon, amani dinga kimutona achaina hun chu ahile Saru bench sunga amutna aupan adalha chu ahi. Hiche ni jana chu aupa hi train accident a ana thi ahi. Jan khat a anu a kona pasal chapang ni mang ahin, vangphat umtah in kum 25 jouvin anu gel bangbangin Saru ahung kile chu agelin ahile anu jong kipah lheh jeng tan ahi. Chujouvin Saru in Australia Mrs Su le Mr John chu phone abolin, kanu kakimu tai. Ahivangin kanu tah le kapa tah chu nangni nahin ne, tin aseiyin ahi. Saru jong aupa toh aneo lai hon a kichepna che le avale nono chu agamudoh in athilsei khat hon ahin geldoh e. Saru ama min hi mo min hilouvin Lion tina ahi. Hiche video chaina a kimu hi ahile, Saru le ahin kivah nom Mrs Su ahi. Amani anu holdohna ahung hon footage ahi. Kum 80,000 val India hi chapang mang ahi. Hiche lah a hi 100% lah a 1% tobang hi Saru hinkho tobang hi ahi. Hiche thusim a main hero chu ahile Mrs Su le Mr John hi ahi. Hitichun thusim ahung kichai tan ahi. Thusim hi nangainom ahile like, subscribe, share and comment. Aban video teng kimuto kit tau hite.